asa marieta ngoro kona ko bichari mwancha roneli tuko linene asende na sabantu banyamaya asengenja asenga kentambe na bele gutara na borogo na lero twakire ase IBC na njeru koboyo mo wali wachikotena sekero eke chikura to waka November 27 bongo wakambu ya mono asengenja abantu banyamaya wakambu ya mono asengenja IBC aitiwe ko Ruwega bono no sababa na inchinga ingoja semole ya nabali bande baminto bakiria de Ruwega na bali bako bakiria dimambyo to chamo no molembe to sabe chikula ngendo sababa nyamaya yakuligere lingi yoko ko beko mo ngendo sababa nyamaya mo basikoleta rumonto una one tutageta nimweka mu batambo ngaino na ine nimweka mu bato ngaini bwino chora umuntu bakolire gazi chora umuntu abera monendwe na nje munyanja no muntu abera monendwe na ende nimba kolire gazi ngo kichonsi nango bateye butambe bona nyasaga twanjeire gatubwata naso bwamo tole to buyobo asere taria no mchango sema yangu mheshimiwa chama nere ikiama kiane chama cha kazi na mroje gale arogombegete Abron na ndeta na yebeka umweri wana jana bekire Abron gasiane no wete kerase gasinde onzi ne aronje ngoko nje chama cha kazi nde chini yoborai wa Moses Kulia ndura ndo watebanga long term movement ndobo atimanga naye abantu banya wakamwena na wakamwena long term movement abantu banyamaya desoko batena one time osentuta ngira bakonya ndo mwaka wa mutotira kongo batebi long term movement ototaite kobeke mesingi totaite ko aje mesingi ekwa aja abana baito tokobeke mesingi ekwa aja abangina baito bakogenda chichiro totaite kobeke mesingi ekwa aja waka baito kedabara sebyombe asobwa moteto kobwaterana erito nyale kwa aja nyamaya yogo semere ine slogan ya nembwatenga twaga nyamaya yogo semeria asekiro umwana wibwire nyamaya na muntu ndebwenzi obwire nyamaya abwato go semere kwa mama tezo tiga mangana ya tokonya koleterwa amangana mange na o bwatoyo osegenda noyo ndongo tebana ndengo saba nyamaya ne ke mongeringa tiga koleterwa abantu yakoleterwa abantu na twero chikura manyengo raba korega si chinga kechi chinga sana mheshimiwa. Yeye kwa chonjo kabisa.